Yn Cymru Iach ar Waith, rydym yn gwybod bod creu gweithleoedd iachach yn arwain at dimau hapusach a mwy cynhyrchiol. I gefnogi busnesau gyda hyn, mae'n rhaglen mentora cymheiriaid yn cysylltu cyflogwyr led Cymru i rannu profiad o'r byd go iawn, gwybodaeth ymarferol a dullau profedig o ran lles yn y gweithle. Mae cyflogwyr wedi cysylltu yn seiliedig ar ystod o ffactorau, fel diwydiant, angen neu leoliad. Gyda chefnogaeth ac arweiniad gan Cymru Iach ar Waith, mae disgwyliadau'n glir ac mae perthnasoedd yn cael eu hadeiladu i lwyddo. Mae gwriadau reolaidd, adolygiadau cynnydd ac arweiniad arbenigol yn sicrhau bod mentora yn effeithiol gan helpu busnesau i roi lles wrth raidd eu gweithle. P'un ydych chi'n edrych i dyfu mewn maes iechyd a lles penodol, neu'n barod i rannu eich profiad i gefnogi eraill, ymunwch ar raglen mentora cymheiriaid heddiw gyda Cymru Iach ar Waith.